wiosna, kochani. Wspaniały czas. A za mną wspaniała architektura. Gmach Biura Studiów i Projektów Przemysłu Węglowego. Zbudowany na początku lat 50. Ale są też ludzie, którym się taki brutalizm podoba. To nie ja. Jakby mój pradziadek, co pracował w Katowicach w latach 40., 50., 60., zobaczył, jak to teraz wygląda, by się chycił za głowa. Za ciepło. Dość już tego lata. Niech już przyjdzie zima. A kaj my to mieli iść? Tam. Ja. Luloki. Oh my gosh, it is so big. Coś, czego żeście nie usłyszeli pewnie nigdy w życiu w żadnym języku. Is this Paris or is this New York? A tak się buduje dziś. Atal olimpijska. 128 metrów. 36 kondygnacji. Najwyższy budynek mieszkalny województwa śląskiego. Na samej górze, z tego co kojarzę, ma być taras widokowy. No myślę, że jak mieszkacie w Gdańsku, to tam z góry mógłbym was podejrzeć, co jecie na obiad. I tak się oto nowoczesność miesza z nowoczesnością. I historią też. Here we are creating the Silesian Museum Park. Chciałbym umieć angielski. Chciałbym dzisiaj, ale wam pokazać, ale króciutko, naprawdę króciutko. Jakiś czas temu w Katowicach stanął największy w całej Polsce ludowej budynek mieszkalny. A tak na marginesie jesteśmy pod budynkami Muzeum Śląskiego w Katowicach, które kolejne są remontowane, odzyskują blask. I ludzie, no powiedzcie, tak popatrzycie sobie na to, co się buduje w dużej liczbie dzisiaj, chociaż dzisiaj też powstają fajne budynki, ale bardzo rzadko. Nawet budynki przemysłowe, użytkowe, które można było zbudować jako proste kloce, były jak dzieła sztuki. Stylizacja na jakąś taką średniowieczną budowlę. Tu gzymsik, tu wykurz, tu wieżyczka, tu coś. No, co się stało z architekturą świata zachodniego i w ogóle przez te ostatnie 100 z hakiem lat? Nie wiem, ale coś bardzo złego. No a czy to jest ładne, spytacie mnie? No nie wiem, no. Stoi jak ten łun, z którego się wziął. Ale nie szpeci, nic tam wcześniej nie było, pusty plac. Czemu nie? Fajnie byłoby się tak na jeden dzień móc cofnąć takie 100 lat na przykład. I porównać sobie tamtejszy stan rzeczy z dzisiejszym. Nie każdy pies to pała. No i już tu, nie oddalając się zbytnio, wyłania się te cudo. Akurat słońce musi świecić prosto w pysk. A oto, meine Damen und Herren, potwór wśród bloków mieszkalnych. Super jednostka. Jest tak duża, że o ja pierd... Budowano ją około 4 lata, od roku 66 do 70. Wcześniej tu w tym rejonie dawno temu była, z tego co się nie mylę, kuźnia, potem zabudowania od Huty Marta. Na starych zdjęciach z Katowic jeszcze widać, tutaj stały jakieś takie stare ceglane fajne chałupy. Oczywiście mi ich żal. No ale stwierdzono, że Katowice jednak jako stolica województwa śląskiego, no to musi mieć jednak największy budynek w Polsce. I takim on faktycznie był, bo kiedy powstał w 70 roku, to był największy budynek mieszkalny w całej Polsce, ludowy. 187,5 metra długości, 17 szerokości, 18 kondygnacji, w tym 17 nadziemnych, 58 metrów wysokości, 296 mieszkań o powierzchni 38 metrów, 405 mieszkań
o powierzchni 44-45 metrów i 60 mieszkań 57-metrowych. Okna z dwóch stron, kuchnie oczywiście ślepe. Szansa spotkania wszystkich sąsiadów w trakcie swojego życia bliska zeru. Ponoć de Gaulle, jak był w Polsce, to mówił, że fajne i kojarzy mu się z jakimś tam sławnym marsylskim blokiem. Jeśli jest ktoś z Was, kto może przypadkiem zamieszkuje to cudo górnośląskiej architektury, dajcie znać, jak Wam się tam żyje. I to właśnie super jednostka. Drugi w tym momencie największy blok mieszkalny w Polsce. Wiecie, jaki to jest dobry materiał na film, jakiś taki netflixowy, na przykład Morderstwo w super jednostce. W życiu by tam nie znaleźli sprawcy. Dziękuję Wam, kochani, żeście poświęcili mi te parę minut. Mam nadzieję, nie czujecie się, że zmarnowałem Wam za dużo życia. A zresztą i tak nie robicie nic ciekawego. Zapraszam Was tradycyjnie, jako jeden z nielicznych twórców, o pozostawienie łapki w górę po obejrzeniu filmu, a nie na początku, bo może się Wam nie podobał. To nie oglądaj. A możecie też pisać, jakie cuda ziemi górnośląskiej warto by było nagrać.